Хур нӕма рафӕлгӕсы, афтӕ сӕумӕйӕ Камбилеевкӕйы цӕрӕг Дзассохты Геннадий ссарӕн вӕййы йӕ хъӕрмуаты. Раст цыма йӕхи сывӕллӕттӕ сты, уыйау узӕлы йӕ халсартыл. Ӕмӕ цӕуылнӕ? Адӕймаджы зӕрдӕ йӕ куыстӕй куы райа ӕмӕ ӕнӕзивӕг куы уа, уӕд фӕллой кӕнынмӕ тырнгӕ дӕр афтӕ кӕны. Геннадий цы халсартӕ ӕмӕ мыггаг ӕрзайын кӕны, уымӕ та адӕм рады слӕууынц, уымӕн ӕмӕ адджын ӕмӕ сыгъдӕг у. Ома, ӕнӕхимикаттӕй. Кӕм ма ис абон ахӕм продукттӕ, куы бадис кӕнат, уӕд уӕ Камбилеевкӕмӕ арвитдзыстӕм, раст не сфӕлдыстадон къорды хуызӕн. Дзасохты Геннадийӕн йӕ бон райдайы райсомы фондз сахатыл. Йӕхи ныхӕстӕм гӕсгӕ кӕд фӕллад вӕййы ӕмӕ йӕм хаттӕй-хатт зивӕджы хъуыдытӕ фӕзыны, уӕддӕр куыддӕр йӕ хъӕрмуатмӕ бахизы, афтӕ йын цыдӕр ӕрбавӕййынц. Йӕ куыст йӕ удӕй фылдӕр уарзы. Уый тыххӕй хъӕрмуаты кусгӕйӕ фӕллайгӕ нӕ, фӕлӕ уӕнгрог свӕййы. Раст цыма йыл базыртӕ баззайы, афтӕ. Уӕдӕ зӕхх дӕр Геннадийӕн удӕнцой у. Мӕгуыр зӕхх нын нӕу, хорз зӕхх нын у. Просто адӕм фӕжурын бойдамыс, нишы дам рӕзы, нишы рӕзы. Мӕ нишы рӕзы, куы нишы ныссажай, нӕ, уӕд нишы сырӕзжени. Бирӕтӕ вӕййын байдау, раздӕр иу афтӕ кодтой, нӕ, дон дӕр ыл нӕ ныккодтой, ну, урожай бын, нӕ, помидоры бын дӕр, огурец бын дӕр урожай нӕ, дон дӕр-иу нӕ ныккӕнис, дам нишы рзайын байдау. Геннадий ныр авд азы зайын кӕны пъамидортӕ ӕмӕ джитъритӕ. Райдыдта уал ӕнӕхъӕрмуаттӕй, фӕлӕ йӕ тыллӕгыл ӕвзӕр къӕвдатӕ ӕрцыд, бахъуыд сӕ аппарын. Ӕндӕр хос сын нал уыд. Уӕд ахъуыды кодта хъӕрмуат саразыны тыххӕй. Ӕрбахуыдта кабардинаг специалистты. Уыдон ӕй сахуыр кодтой ӕндӕр хуызӕн кусын. Геннадийы ныхӕстӕм гӕсгӕ, дыууӕ республикӕйы зӕхкусджыты хсӕн ницы быцӕутӕ ис. Адӕм кӕддӕриддӕр цӕттӕ сты кӕрӕдзийӕн баххуыс кӕнынмӕ. Адӕмыхатмӕ ацы хъуыддаджы ничи кӕсы, дӕ куыст куы уарзай, уӕд. Геннадий фылдӕр архайы хорз мыггаг ӕрзайын кӕныныл, уый йын хуыздӕр уӕйгонд цӕуы. Йӕ сӕйраг домӕн у химикаттӕй цух хӕрзхъӕд продукци ӕрзайын кӕнын. Экологон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ сыгъдӕг тыллӕг ницавӕр химиимӕ абардзынӕ. Фермер ма худгӕйӕ бафтауы, раздӕр никӕй уырныдта рӕсугъд ӕмӕ адджын халсартӕ ӕнӕ химикаттӕй дӕр ӕрзайын кӕнӕн кӕй ис, уый. Фӕлӕ хатдзӕгтӕ фенӕн ис, адӕм Дзасохты лӕппуйы халсартӕ ӕмӕ мыггаг ӕнӕдызӕрдыгӕй ӕлхӕнынц, уымӕн ӕмӕ зонынц, нӕ сӕ асайдзӕн. Хорз урожай нӕм ис, тынг дзӕбӕх урожай у. Химикаттӕ низ фӕкӕнын байдам, чи мӕм ӕрбассӕуын байдауы, алкӕмӕн дӕр зӕгъын байдауын, мӕхӕдӕг шы фӕкӕнын байдауын помидортыл мӕ читритыл нӕ, мӕ тынг дзӕбӕх урожай раттын байдауы. Иу сты тынг довольни. Геннадий рагӕй пайда кӕны, ӕртӕхтӕй хуымтыл дон чи калы, ахӕм системӕйӕ. Ӕнцон архайд у фермерӕн. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕхӕдӕг дӕр ӕй уайтагъд ацаразы. Стыр ӕхцатӕ бакусыныл нӕ хъуыды кӕны. Сӕйрагдӕр ын у, йӕ фермерон куыст куыд рӕза. Ныр та уал йӕ бӕллицтӕ баст сты хи дыргъдонимӕ, ныридӕгӕн ын бынат дӕр ӕруыдта. Бӕлӕстӕ сажынмӕ хъавын, фӕткъуыйы бӕлӕстӕ кӕрдо та иу дыууӕсӕдӕ ӕрдӕг бӕласы. Иннозва приглашать кӕнын ӕмӕ сӕ фенат, схуызӕн бӕлӕстӕ ӕвзӕрстӕви, мӕ схуызӕн саду женис. Дунейы куыд зайын кӕнынц халсартӕ ӕмӕ дыргътӕ, уый зонгӕйӕ зынтӕй уырны, абоны бон ма сыгъдӕг ӕрдзон продукт ӕрзайын кӕнӕн ис, уый. Фӕлӕ Дзасохты Геннадийы хуызӕн сӕрӕн фермертӕ сты ацы хъуыддаджы дӕнцӕгӕн хӕссинаг. Хи исбон фӕфылдӕр кӕныныл дзы ныхас дӕр нӕй. Вазыгджындӕр у райсомӕй сыстын ӕмӕ фӕллой кӕнынмӕ зӕрдӕргъӕвдӕй цӕуын, дӕ куысты та дӕ уд ныууадзын. Афтӕ цӕргӕйӕ та нӕдӕр дӕхи, нӕдӕр иннӕты нӕ асайдзынӕ. Биджелты Бертӕ, Томайты Аланӕ, Гӕбуаты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ.